del of wer ris fleach. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Ferstopperke. Witst noch dat Sipke en Bear Boeloe juster ferstopperke dien? 12, 14. Bear Boeloe hie oant 100 teld. 18, 100! En doe soe er Sipke wol even hiel gau fine. Hé? Krekt, ik ha him al sjoen. Jawis, yn dy strûk dêr, dêr sit er. Oh, wachtsje, ik sil him efkes skrikke litte. Oh! Hy dûkt bovenop 'e strúk en. No, dit is ek wat. Hy sit hjir hielendal net iens. Teloarsteld krûpt Bear Boeloe oerein. Wat dochsto dêr? Mienst datst de leukste thús bist of sa? Miauw, katten oan it skrikken te meitsjen. Miauw. Gjolt Janny, dy't och sa skrikt fan in bear yn in strúk. Mar ik sil him fine, dy, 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 no. Ropt Bear Boeloe lilk. Dy, dy, En hy rint de bosk yn. Wat in rotstreek om my sa foar de gek te hâlden. Bromt er mar troch. Wylst er net sjocht dat de dize dy't yn it bosk hinget him stadich útwreidet. Of dochs? Oh, dêr hast it wer. Altyd as ik yn 'e bosk bin, no ja, dan, dan, eh, dan eh, no ja, bekrûpt my sa'n gefoel fan, eh, no, sa, sa yslik. Oh, earme Sipke. No is der ien yn 'e bosk en hy is miskien wol ferdwaald. No wurdt er dochs wol wat benaud. En hy begjint te roppen dat it in namme hat. Sipke! Sipke! Wêr bisto? Hey! Sipke! Hey! En al roppende rint er fierder. Sipke! En fierder. Sipke! De bosk yn. Sipke! Hé? Sjoch no ris. Wat in grappich húske stiet dêr. Samar. Midden yn 'e bosk. It liket wol in. In heksehutte? Oh, oh, soe it in heksehutte wêze? Oh, mar, mar dan bin ik fierstente fier de bosk yngongen. Oh, en ik bin bang foar heksen. Tsja, bisto ek bang foar in heks? No ja, neat oan te dwaan. Moarn mar wer sjen. Oh. En foar aanst lekker sliepe.